Ani Twima Musical Bodol kaisa chwng sara Tripura ni nini Asia mo phatar bwsa bwtwi rokno twi bisingtwi World Disabled Day khlainani hwnwi, 2022, Tribal Welfare tei ICT Department of Education khlaiwi borokni kisa misa chwngno borok chubakha. Amoni bisingtwi chwng tamo hwnai TR ICT department tei Tribal Welfare no hambai ma rwo. Chwng o Tripura rajyo o waisa se achai, waisa se thwi. Achai phutu ri kwrwi, thwi phutu ri kwrwi. O mokol nukjajaya rokno, borokno kebo phano mukti khlaina kwrwi, jate khlaina kwrwi, dukhu nangnani kwrwi, haini kok ya. Jara officer kotor rokno twi phano bokhon khaklai khaklai borok twi jate borokni o jonomo mokol ya kha achai kha, tei jonomo achai phano bwsa bwtwi rokno life san khlaiwi borokni bwsa bwtwi no chubanani bagwi officer rok kotor rokno phunugwi belai khe hambai ma rwo, khakchangma ma rwo chini ICT department tei chini Tribal Welfare department no. Tei oro sano rwchapnani bagwi, sano sujuk rimani bagwi, tei chini NLFT ni president S D Debbarma, bono belai hambai ma rwo, tamni hwnba bo ano sao nini nukjajaya sijajaya khorok juta rwphaidi, ang ani package bai kisa kwbangma 15 jona rwna. Ang bono belai Bhagwan Ishwar sokti tei chini S D Debbarma NLFT ni president, bono ang Aadhaar card, ration card rwi rwkha borok tabuk. O bigra tongmani kwmai thangwi gwnang sokpainai. Chwng bukung barani bisingo jara officer. O prithibi o chwng rajniti bo prithibi dong thong ya khe tongnai, dhormo joto tongnai. Nok kaisa family kaisa puri dophani borok se thansa khe tonglai mililaiwi. Bahai khe Tripura o peaceful santi khai mano. Nini twi joro bulai toklai hinwi kheno. Aro bo chwng chini NGO hai khe chini NGO Twima Musical Bodol chwng khalaikha. Aboni bisingtwi chwng sara Tripura o phunugwi rinai. O nukjajaya sijaya phano borokni muchungmani talented je tongmani buphang, nok bisingo mang simi tongkha. Buphang kwlaima hai bedek kwrwi. Bedek mane buphangni bwthai kwlaijak khochanai kebo kwrwi hai. Borokno ang 14-15 bosor wngkha. Puila Bishram Debbarmano puila twikha, tamo hwnai 26, 27 simi aro twi o birat kaisa football khela. Aro Santipala Jamatia classical ni kwrwng ashram porijak bono kwlangwi bo gabri tongkha mama ang kwlwi tongkha bo. Haiya babu, nwng sobse prithibini sara hinwi uansukwi dam yakoni tei eko Ranjit Debbarma no twlangkha, nini dam hwnai Twima Jungro o kumui kumui hima jaga rok twlangkha. Thak ulo tei Jiten Debbarma ano belai khe chubakha. Jara rwchapmung kwrwng talented mokol nukya rok, jara Doordarshan sini Akashbani sini hai nogo kwlai tongnai rok, tama Kaitor Molsom twidi ang nono chubanai gari rok rwi chwng DG phutu bo program khailai. Hai kheno aste aste khlaite khlaite phaite phaite tabuk khlai 18-19 jona kakha sara Tripura ni. Royalty halam dan Josoman saka royalty Josoda nini halam ni bisingo jara talented আছে তাদেরকে একটু পাঠিয়ে দেন দাদা আমাকে, আমি তাদের নিয়ে আমি কাজ করব। আমি নাকের মধ্যে তুলা না দেওয়ার পর্যন্ত তাদের সাথে আমি থাকবো হিসাবে। Ani imang khe tamo Jampuijala o kaisa cultural institute, mokol nukjajaya buma phatri no khuluknani bagwi ang GP na da phai puja bo kaisa application swi twlangkha. Hwnkhe aswkni borok saka Reboti MP song mukhyamantri sini sini. Hwnkhe mukhyamantri no kaisa Rampada Jamatia ni forward khlai rikha. Bubagra no kaisa rikha, Purno Chandra ni khlai. Chini Jampuijala khlaikha hwnkhe buma phatri rok ba o nukya siya rokno aro kaisa institute khulugwi mankha khe chini bukung bara bai sumui tamnai kwrwng classical kwrwng ni bagwi ongkhorwi phainai. Dang chini agini porompora je rwchap musumung kwlwgwi tongkha, kwthwi tongkha, amo taisa kwtal khe tisawi chwng baksa ba montri tongnai, MLA tongnai, sikok dagai tongnai, jotono thansa khe kami kaisa o makrung sakrung khawi chwng kami chokdiri kawi tola kochi kami khamai khe chwngno kaisa ang thwimani ulo phano borok dol kaisa tongo.